Onca reştîme jûvîn. Heya, reştîme jûmînî. E se bikerîme, bername xo ewrên ya kerîme. Ya kerîme. Kerem ke. Kerem ke waya delal. Wes û war ve, wes û war ve. Nîyada ma delal, ma eve henar ameyme çewunê sima. Welatê henarî derîme, ma kot derîme? Sîverek derîme, suka Şanlıurfa derîme, bername xo ewrên dara keme ra, îsala ke eve weşên bername xo keme tamam, sima rê kî weşîye, rindîye wazeme. Nîyadoxê ma yê delal, ma bi xêr, rojê şima bi xêr bo. Şima kî vînenê destê ma de nîya henarê rindek estê, ma wazenîme demê şima kî zê na henarê weş bo. Dê hadi ma şîme. Zaf derg mekerîme. Awa ko duwarnê ma doğru çin ya. Di. Semedê başlık parası ra ti nêzewejîya. Abi kestik. Ben sana demedim bunlara girme ya. Ha, ma do aswat bo. Hîrê. Ti zaf derg a yanî. Ya, ma tiya derg estê yanî. Ma herkes karên de doğru çin yo. Ti zana. Panc. Eşeği saldım çayıra, otlaya karnını doyura. Ana rayek wa aswat o, arkakanê ma doğru kirê. He. Şeş. TRT 6 ê. TRT 6 çimê ma o. Eyvallah. Cîgerê ma o. Ada henda vîşenê ser. Allah peyxamber şima razî. Allah û peyxamber apê mi ra kî razî bo. Yanî ma tiya de ferîbotî derîme, ez ferîbotî remeno, ez bîya kaptanê ferîbotî. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Bira Bakî. Efendim. Ti xêr ama? Xeyrîn yandı. Efendim çik o? He? Bernameyê ma tirkî nîyo, zazakî yo. Tamam, ma Dimilî yo. Ma Dimilî qisey bikerê. He, zonê ma qesey bikerîme. He, ma bikerê. Hala ravêr ma rê qesey bike, ti kam a, xo bide sinasnayîş, bê nîyadoxê ma ti nas bikerî. Ez Bakî Altundal. Heya. Dîwan de roşena. Şima ser, sarî ser. Dîwan, dewa Dîwan de, hînî yo? He, dewa Dîwan de roşena. Namê tirkî, bi tirkî namê dewa şima? Dîwan o, fina Dîwan o. Oncîya Dîwan o? Evet. Fina Dîwan o. He. Qey vato Dîwan? Meseleyî zana? Wela ez mesela nêzana, ma zana nêzana Dîwan o yanî. Ona degiş nêbîyo. Ti bîya nêbîya? He, Dîwan o. Dîwan o. He. Çi wext amey şima îtîya? Ma kalkan de, ma ra ma îtîya de yanî. Ra ver yanî, verê coy yanî. He. Demanê verên de amey. He. He, şima se kenî tîya? Weş ê? Durum, wezîyet, hal? Hewl o, îdare keno yanî. Baş o. He, îdare keno. Ti xebetîna, ti wanena? Wendiş esto, çin o? Nê, mi terk kerdo mekteb. Terk kerdo? He. Çira terk kerdo? Lîse 1 ra mi terk kerd. Qey? Çi zana, winî arê mi mektebe çinê bî. He. Ma terk ke. Ti wendiş ra hes nêkerd ez vajî? Ya însan dima beno poşman da, yanî o zaman winî ma. Ama kar gure kî zaf o îtîya de, nîyo? He. Zahmet o, gerek yanî karî kî ravêr şoro. He, tabî. Nîyo? Ti zewec esto, bekar a? Ez bekar a. Bekar a. He. Çira bekar a? Çi zana. He? Qismet ya. Çand serrî ya? Çand serrî ya? Ez 21 serrî ya. 21 serrî ya. He. Allah qismeto de rind bido to. Înşallah, înşallah. Ez vajî ma nîya cîya cîya de dewa de Dîwan de cêreme ama yanî xortê ciwanê zê to zewejîyayê, domanê qeçê xo estê. Ti çira nêzewejîya? Çi zana, zamanê ci qey esto, ma îlem heme çi zamanê ci. Yoksa ez vajî başlık parası esto. La. Başlık parası esto. Semedê başlık parası ra ti nêzewejîya. Abi kestik. Ben sana dedim bunlara girme. Ez aşiqê lê lê, şinka bîme vay vay, ji kerba te ra lê lê. Bira Bakî. Evet. Waştîyêk çin a? Esta? Çin ya, çin ya. Çin ya. To nêva çin ya. Ez vajî ti şina sûke yena? He, şina sûke yena. Uca çi esto, çin o? Çin, çin yo îşte. Çi çax şona, çi çax yena? Ma şewra köy postacıya şinê, vera şanê yenê. Şodir şona, şan de cêrena yena. He. Sukanê bîn pîlî ma vajîme Îstanbul, Ankara, Îzmir, ti şîya? Ez şîya Îstanbul. Şîya kotî Îstanbulî? Îstanbul, Yenî Bosna. Yenî Bosna. Uca xebatîya? Gêra, gêra. Nê, şîya girwîyan. 4-5 serrî uca girwîyan. 4-5 serrî uca xebat kar kerdî, nîyo? He. Mordemê to, cîranî, nasî uca estê? Merdimî estê. Estê. Kam esto? Wa mi esta, xala mi esta, ap, dezayê mi estê, lajê apanê mi estê. Sam êganî estê, san yanî, silasnayî estê yanî. Çiman ser. Pekî, qesa to, vatena to, dereqê na dewe de, dereqê tengasîye de çîyê esto? Ya dereqê senîn o ma vajê, ma dew de karê çin yo tîya de. Mecbur ma nêbese, ma şurê xo rê can bigirîbê. Tîya de îş çin yo ma vajê. Ama îtya dew de îşte, ju dawar, dawar zî pere nêkeno. Yem vaw mesela. Qey pere nêkeno? Ya dawar newer cano, ama simer yem vaw. Simer zaf pahalı yo, nîyo? Vaw îşte, ha. Zaf pahalı yo. Îşte îşê ma zî o yo, o zî nêbeno yanî. Tîya Ma dewijan şima de zaf qesî kerdî, dereqê ray de, raya tîya, raya dewe de zaf tengasîye der ê. Ti kî vatena ti. Ya o ra ma tê vînen îşte, bu her zimistanî beno rincî, ma erebeyî rincî de manenê, zorlixî ancenê ma vajê. Newe fina îdare keno ama zimistanî çetin o ma vajê. Yanî wina yanî. Şima çi wazenê? Yanî seba ray ra çi wazenê? Hezmetî, xizmetî wazenê dewlete ra? Wazenê tabî, wa ra ma asfalt bo. Wa ra ma asfalt bo. Ma zî zorlixê nîyancê. Zimistanî vor de ma nêşenê, ray rincî bena, ma nêşenê şê sûkî bêrê. Yanî winî bol bol ceyranê ma şino. Ma bê ceyran manenê zaten tîya de. Hemen hemen roj panc şeş finî ceyranê ma şino. Yanî o sorunê ma. Şino nîno, no? Şino, gorê kafa de xo birnenê, tarî de manenê, tarî de manenê. Yanî ma bayağı zorlixê ancenê ceyranî ra yanî. Şima ser, şima ser. Peki vatena to peyne esta, cîranê rê, nasa rê selam vana? Ez hemna rê selam kena, selamî kena. Anya kamera dinya de, kamera dinya de hîn vacî. Pêro rê selamî kena. Xatir de şima. Eyvallah, çima ser. Biman weşîye de. Aleyküm selam. Uf, nêdoxê ma delalî, sima nika vanê ke Çîdeme ho rê tik û teynîya, tik kemerî ser o nîşta ro, ala uza se kena, uza kotî yo, îta kotî yo sima zonenê. Suka Şanlıurfa o. Şanlıurfa de germ hên zor do, hên zor do ke bese nêkeme ho rê bigureyeme. Foto şîme ra, araq ma nêverdano, o sevet ra tene oroşîn ra, ora dima onca karê ho ke. Bira. Pê. Xeyr amê. Wertê xêr de ve, xêr bivêne. Ti qesey bike, xo nas kerdene de. Namê mi Xoşalî yo. Xoşalî, sar û çima ser. Ez dewda dîwanî roşena. Ya, ciwan a, xort a, genc a, hona ti ça? Eynî winî yo. Ya, eynî winî yo, ya. Genelde ez tîya nîya, amnanî yena tîya, öğrencîya de wanena. Ti wanena? Kotî wanena, Koçalî? Malatya de wanena, İnönü Üniversitesi de. Kamcî bölüm wanena? Türkçe öğretmenî yo, newe ravêrda hîrê. Aha, vake ke esmer sera hîrêyîn a. E, sera hîrê. Çor serî wanena. Ser... Da tay mende, son di serrî mendî de îşte. Koçalî, Heq qewetê to do, aqil fam yîzan to do, hên vajîme kokime ma hên vanê ya. Amîn, amîn, amîn. Ti vake ke malimêna Türkçe. Evet, Türkçe öğretmenî. Bena? Dimil a yanî. Ti Dimil a? Ha, hên vaze, hên vaze sar û çima ser. Ana dilê ma Dimilî ya. Nika ti vake ke ana dilê ma Dimil a. Ana dilê ma ser o ti se vana? Nîyade ti kî vînena, ti ma tim şêr kena belka kî programê ma, ma eve zonê xo bername virazeme, program virazeme. Ti na serva na qeşî, serva na kar, serva na xebat se vana? Ma tim programê şima sêr kenê, bol ma ci ra memnun ê zî. Yanî ana dilê ma o bütün Türkiye rê tanıtmış keno. Ma bol memnun ê winay ra. Eda Türkçe öğretmenî wanena zî, no ana dilê ma ma rê kalkanê ma ra mendo. Ma qayîl ê yanî no heta emin dinya çend esto se hend dewam kero. Înşallah. Qanê coy zî yanî, qanê coy çend mumkin bo se ma do nî yaşatmış kerê yanî heta yanî ma winî vajî. Nika ti vake ke wê nêdarîyo, zonê ma gune her kes Dimilî zonê ma qesey bikero. Serva ey ma se bikerîme? Tim a tim zonê ho, çewunê ho de zonê ho qesey bikerîme. Ya ma se kerê, nika ê qeçê ma ke benê, îna ra ma do tim nê bimisnê, yanî no do vinî nêbo. Ya. Vinî bo se nêbeno, çunkî dîlê ma, dîl minî heme çîyê îsanî yo to. Dîlê xo ke vinî se, ziwanê xo ke vinî se, heme çî şino. Ti kî bimire. Zonê to ke çin a, îman îtîqatê to ke çin a, ti kî bimire. Eynî winî yo. Hên vame, hên vame ya. Eynî winî yo. Nika ti hên va, nika ju televê to. Ti bîya wende, bîya malim. Ame qarşîyê to, to de Dimilî qesey kerd. Se vana? Ey de Dimilî qesey kena, nêkena? Ez kena ma ziwanê min o yanî, ez kêf kena zî. Ya, kêf kena. Gonîya mi de to ra bo. Ci ra bol memnun zî bena. Gonîya mi de to ra bo, Koçalî. Wes û war be. Allah to avê gencîya to nêkero. Nika gencû rê çîyê vajîme? Yê ke xortî yê, ciwanî yê, suke de manenê, dewe de nêmanenê. Nika yê gure dewe nêzonenê. Doğru yo. Ya, yîne rê mesaj birusne, selamê ho kî vaze, ho rê şêrîme. Ya xora o aseno, are de êk sukan û dewe de, are ferq bol o. Ya. Qanê coy zî tîyana aseno, hen îş çin yo. Gencê ma yanî bê wendişî çarê çin yo. Şanen kenê. Ya sonê mal ver. Bê wendişî çarê çin yo, gerek biwanê ke bişê îmkana ra eşît yanî faydalanmış bê. Ya. Bê winî çirûg o. Domanêne, gencêne, xortêne, gune sima biwane. Her keşe kî selamune ho rusneme Koçalî. O, tamam, Allah. Wes û war be, bimane weşîye de Koçalî, xo de rind nîyade. Allah to de bo. Allah razî bo. Hadi xatir ve to. Oxir bo şima. Sarê çimê to wes bo. Sawete more. Lele dayê ma bî talan, bî virt û vira. Her çi muhtaç olmuş mutluluğa. Umut bağlamış. Hangisine konuşayım? Ölümüne giderim. Sonê rawa denizon ra, sonê rawa Pir Sultan. Oturdum da bir of çektim yürekten. La mi va meke, meke bûkê, la meke. Meymana Xizir ya to aspara, hewnem de fetelîna. Ya o na Çîdem kot ra ya? Mi Çîdemî kerde vîndî. Ez nika tîya ko ser, rayo ser se keno ya? Kata şorî ez nika? Çi wele xo rê kerî? Aha. Dot ra kam yeno? Naw yê merdim êno. Hop! Bira oxir bo. Allah razî bo. Ti xêr amay. Xeyr mîyan de, şima se kenê? Senîn a, rind a? Rind o, Allah razî bo. Şima se kenê? Rahat a? Allah to ra razî bo. Ma rind me, weş me. Ez nîya xo rê tîya gêrenê. Ya. Ez mi embaza xo kerda vîndî. Ma vînenê, çi nêbeno. Wele ez nêşkine, ez mi cêra cêra fetelîya, nîge, dost nêkerd. Çîna? Çi nêbeno. Wele ez îta teyna menda, nîya ray ra menda. Ma vînenê, vînd ma. Ma hala ray to nas bikerîm, namê to xêr? Cuma. Cuma. Ne. Cuma, to tîya se kenî? Na çik a, ti çita se kena? Nîya kata şona? Nîya ya ken şira erdî mîya îşte. Ma şirê îş mişê ma esto. Şona kar yanî, îş. Ha, şira kar. Ebe na here. Ha. He. He. Çi kar kena ebe na here? Ya ma şinê pa bar anî îşte, başka yük mük. Ma pa taşımış kena. Çima ser. He. Cuma, ti wanena? He, wanena. Kotî wanena? Şina İstanbul, üniversitede wanena. İstanbul. He. Maşallah, maşallah. Allah razı olsun. Kotî İstanbul de wanena? Marmara Üniversitesi. Marmara Üniversitesi. He. Nîyadoxê delal, şima vînenê Cuma, Urfa Siverek de, dewa Dîwan de, İstanbul de üniversiteya çik bî? Hemşirelik bölümü. Hem? Hemşirelik. Hemşirelik. Ha, hemşirelik bölümü kazanç kerdo. Sağlık Bilimler Fakültesi. Sağlık Bilimleri Fakültesi. He. Pîyawo de zaf baş o, pet o yanî. He. Bilgilî yo ma vajîme. Îta wendo, qezenç kerdo. He. Allay to de bo, Allay karê to raver bero. Allah razî bo. Cuma, ez to ra çê wazena. Vaja. Bira, nika ez ray ra mendo ya. He. Ti şikîna na hera xo biroşime, ez eb na herê şorî Çîdemî bivînî. Beno. Beno? Beno, çiman ser. Ti Allay vajê, beno? He, beno, beno înşallah. Yanî zerra to esta? He, ama seviyor buna. Ya, Allah to ra razî bo. Çand pere wazena? Ya bidi îşte, çend. Çand pere wazena, ala vaj. Ez, 5 milyon mi est. Besi, besi. Besi? He, besi. Ha, to rê pere. Eyvallah. Ti hera xo bide mi. Tamam. Ez cin şî. Ez xo rê şorî Çîdemî dost bikerî. Dikkat ke. Ez to ra çî van. Yew kilame esta, a kilame zana ti? Çiçî? Eşeği saldım çayıra, otlaya karnını doyura. Gördüğü düşü hayıra, yoranın da adını. Nêzana. He, nêzana. To weş va yanî. De xatir bi to. Hadi, oxir. Biman weşîye de. Nîyadoxê rindekî, ma hona suka Şanlıurfa derîme, suka Şanlıurfa. Allah Allah Siverek, îla îla Siverek. Zof cao de wes o, ameyme dewine Siverek rê bîme meyma. Ma hona hona kî meymanênîya ho bas nêkerdo. Dewa Ergen derîme, nika kî dewizû de ho rê qesey bikerîme. Mîkrofonê xo keme ra derg, ala apê ma kam o, ma rê se vano. Apo delal. Saba de, baş. Qesey bike apê min o delalî. Nika ema çêwina bo mi ra. Vaz. Raya ka ma doğru nîya. Aha. Qandê Allay bo. Awa ko duwardê ma doğru çinîya. Di. Ra ma do aswat bo. Hîrê. Ha. Ma zî pêro feqîr ê. Ma her kes karên de doğru çinîyo. Ti zana. Panc. Ondan sonra işte o ana rayek wa asfalt o arka kanê ma doğru kirê. He. Şeş. Ha, işte o. Ada handa bir şey neyse. Allah peyxamber şima razî. Allah û peyxamber apê mi ra kî razî bo. Ti derdinê xo hata şeş qesey kerd, ma kî Kanal 6. Allah peyxamber. Ya, bername Meyman. Apo, namê xo mi kî mi rê vaze ti? E? Namê xo? Namê mi Mehmûd o. Mehmûd o, sare û çimanê mi ser. Apo Mahmud. Mahmud Kürküçü. Ya. Selam to dî, ora dima apê ho ra çîyêna pers ken. Ti kî xo nas kerdêne de birayê? Namê mi zî Faruk Kırmızıgül o. Sare û çima ser. Şima weşî bî. Ti kî wes a, se kena? Allah razî bo, sağ olasın. Weş şima amê ma daha memnun bîyê. Ma çok şükür. Allah razî bo. Sima ra kî razî bo. Şima ra razî. Ma daha wazen şima daha sürekli wina bîrê. Înşallah. Na rê dime yeme. Çok şükür. Sorunê ma zaten Ap Hecî va yanî. Ap Hecî qesey kerd ma rê. Evet. Henarê ma zî pêro herimênê. Dewlet ma rê yardımcı bo. Raşt kî, raşt kî. Apo Hecî çîyo de rind va. Henarê ma herimênê, helisênê, ma îlac wazenê, ma dewlet ra umut kenê. Kerm kuno ci apo? Kerm saneno ci ez vajî. Ancax şima bivînê şima bizanê. Ya, kerm saneno ci. Yanî, dewda bîne de ma dîye. Doğru, evet. Kerm kuno ci, helisênê işte çürümüş benê şinê ma vajî. Yazık. Ondan sonra büyük amacı ma na rama ma ra asfalt bo. Tek ihtiyacı ma. Evet. Ondan sonra Allah'a çok şükür iyi yani, weş o yani devam. Yerin, yerin. Çand xaneyê estê dewe de? 43 keye. 43 keye estê ya. Çand mordem estê? Merdimî. Ya. Yani çend nüfus? Ma bî zor a. Nêzana. Nüfusa tay çiqaş ya? Ya ma nüfusê nêzanê sima? Nüfus ma muxtar tiya çin o, ma nêzan. Muxtar tiya çin o. Muxtar rê selamê ma vazerê ya. Aleyküm mesela, o şîyo Hîcaz, o zewro şîyo Hîcaz. Şîyo Hîcaz, qewilê Allahî vo hên baş. Allah razî bo. O şîyo Hîcaz zewro qismet bi sewro yolcî bîyo de. Înşallah. Çeşmê 200 vêşêr o îşte ma vaj nüfusê ma tete. Vêşî yo yanî kemî yo, 200 vêşêr yo. Xêr weşîye bêro muxtarê. Ama winî vajî 250 nüfusê ma esto îşte girdwedî. Vêşî yo zî kemî yo. Apo delalî. Selam vajîme. Selam vaze. Selam vajîme. Selamûnê xo birusne, yîyê ke tever der ê, yîyê ke sukûnê bînû der ê. Lê umeta Mihemedî pêro bo ke Allah selametey bido. Amîn. Umeta Mihemedî bo ke no bitûn no lejo ku bîyo, no mesela ma vaj Sûrîya halkına ve ê ke teng de, ê ke herhal Cenabî Heq bo ke xo ra îdare, ya rehmda xo ra mehrûm nêkiro. Ma pênî ê ke erdî ser o rehmda xo ra mehrûm nêkiro. Lew nan to dest. Ve îna rê zî bo ke Allah selametey bido, nê adirî zî hewna kiro. Amîn. Hala hala. Lew nan to dest ra, ti zof rind va apo. Pekî vaze bira. Çinik var, bütün memleketê ma ra ma selamî vanê. Şima zî xeyr amê, tekrar serê ma ser. Allah razî bo. Peyxamber şima ra razî bo. Ma tekrar zî pawenê înşallah. Daha fina bîrê ma bol bol sohbet bikerê. Înşallah, înşallah. Tamam. Yê ke tenge der ê, Allah yîne rê sitar bo. Ya. Te, xatir ve sima bimanê weşîye de. Allah razî bo. Keko, xêr ama. Xêr nîyan de bî. Senîn a? Rind a? Weşîya to şima. Şima se ken? Rahat a? Allah razî bo, ma kî rind îme, rehet îme. Se derbaz beno? Durum senîn o, vazîyet, hal? Vazîyet heme rind o. Çi yaramaz çin o ma vajîme? Nê, çin o. Ti namê to bi xêr? Qedrî. Qedrî. He. Namê to peyên? Kırmızıgül. Kırmızıgül. He. Qedrî Kırmızıgül. He. Yew kilama Kırmızıgül esta, deyra Kırmızıgül zana? He. Deyra ca nêzana. He. Kırmızı gül demet, demet. Zana? Ha, ya, ma vaje. Goşdarîye kerda, te heşna. Mi goşdarî kerda, he. He. Ti na dewe ra wa? Ez na dewe ra. Namê dewa şima çiçin a? Xerzno. Xerzno. He. Qey vato Xerzno? E? Qey vato Xerzno? Tirkîya Ergen o, Ergen, Dimlîya zî Xerzno. Dimlîya Xerzno. He, Xerzno. Manaya xo çik a? Manaya ci verêna ma vajî dededen kalma zeke Xerzno. Dededen kalma. He, he. Keko bejna to kî delal a, nîya derg a, me emrê xo de pîya o nîya derg nêvînd. Ma vajî aîle de ma pêro derg ê. Aîle şima pêro derg na? He, aîle ma pêro. Maşallah. He. Maşallah, maşallah. Nika nîyadoxê ma qayt kenê vînenê, nîya ez kilm menda lê to de. Yanî bejna mi kilm nîya ama ti zaf derg a yanî. Ya, ma tîya derg estê yanî. Ma de vanê ke nîya bejna merdim derg bo, vanê cao axin de bîyo pîl. Nê, ma îta awa şima zaf a? Awa ma, awa ma weş a. He, rind. Ma rê tay qesê bike derheqê dewa şima de, îta şima se kenê, çi kar kenê, gurenê? Ma dewa ma henar îşî yo, ma vajê menar ma roşenê, zewmbî heywan warî kenê. Zewmbî sebze mebze ma kenê. Zewmbî çin çin o. Çend heywan şima est? Heywanê ma bağlî kî yo, ma vajê estê 10ê, 5ê, 4ê, bağlî. Ê to çand tenê? Ê mi di tenê. Di tenê. Bereket bo. Heq dayîna bido. Ma vajîme, suke îta ra dûr ya, nêzdî ya? Sûk 30 kîlometre, ma tîya ra şinê sûke, yanî ma sebze xo benê sûke, yanî heywanê xo ma benê sûke de roşenê. Çî ma pêro şino sûke. Peki, îta ra se şonê sûke yenê şima? Ebe çinay, ebe erebe şonê? Erebe ra şinê ma yenê. Zehmet o, rehet o, senîn o? Rehet o, weş o. Rehet o. Ra ma weş a. Tayn bozix a îşte. Raya şima weş a ama bozix a. E, tayn ama bozix a. Ma vajê pêro. Nika ma raşt vajîme, weş a ya kî bozix a? Tayn ama bozix a, ma weş a. Ray bozix ya. E, ray bozix a. Wazenê hizmet nêkenê. Xizmet nêkenê. Wazenê ne ray ta ewk bikerê, E, ma gerek rind kerê. Rind kerê yanî. E, xizmetê biyarê. Xizmet biyarê. Ay wazenê. E, ma ay wazenê, nêkenê. Ay wazenê. Eyvallah, çima ser. Vatena to ma rê, cîrananê ma rê, nîyadoxanê ma rê, ê ke tever de esta çîyê? Vatena mi, embazê, dostê, kam esto, selamê ci mi ci rê estê. Anya nîya de kamera de qayt ke, destê xo kî bihejne. Anya selamanê xo vaje. Heme rê selamî kena. Embaza rê, dostê, merdimê kotî estê, selamî kena. Selamê to çimanê ma ser, ma wextê xo kerd tamam, xatirê to ra wazenê. Çiman ser. Bimanê weşîye de. Xatirê to. Nîyadoxê ma yê delalî, ma onca ra û rayîme, fetelîme, meymanîye keme, nika kot derîme, sima vanê ke peyê to de dengiz esta, sima kot derê, baraj esto îta. Ma nika ra ferîbot pîme, ferîbot bêro ma some ew Gerger, some Gerger, ho rê Gerger rê beme meyman, Adıyaman Gerger. Nika sima kî, ez vajî tîya bekle kenê. Ma Sêreg ra yenê, ma kenê şirê. Sukijê sima? Sukijê ma, ma suk ra yenê. Ma kenê şirê Adıyaman. Adıyaman. Çi îşê şima esto uza? Wele tazîyê de ma esto uca de. Ez kena. Rahmetîya Allahî şêro re ci. Amîn. Allah razı olsun. Sağ olasın. Naskerdoxê sima o? Mordemê sima o? Seyda, kê Seydanê. Seydanê. Ma kenê şirê uca. Rahmetîya Allahî şêro re ci. Daha doğrusu. Şêxê sima o? Wa ci merda. Ma kenê şirê tazîye. Wa ci merda. Mi va belka bi xo merdo. Nê, bi xo nas kerdêne de, ti kam a, namê xo vaze ma rê. Namê mi Îhsan o, ez Dîwan ra ya. Dîwan ra wa? Dîwan ra ya. Ma şîme dewa Dîwan? Çiman ser. Ma şîme. Xebera sima çin a? Wele xebera mi, ez sûk de roşena tabî, ma Sêregijî ama ma dorxî yo, eynî şima şî, ma rewna vijîyaya zek Sêreg. Ma bicêrî uza de vîme. Evet, beno çiman ser. Şîme Ergen, şîme Dîwan. Evet, Ergen uca Dîwan esto, baxçe esto, Takoran esto, heme ca jî esto. Memleketê ma o. Yalnız ma rewna vijîyaya, 40-50 serr o. Ya. Ma hend nêşinê nînê yanî. Welatê sima raştî kî bol weş o. Weş o, tabî. Bol weş o, yanî hên vajîme. Namê xo kî ma rê vaze. Namê mi Îhsan, soyadê mi Altundal o. Sare û çima ser. Altundal. Altundal. Vijêr ma kam de qesey kerd, zaten uca genelê ci Altun. Pê namê dey kî Altundal. Altundal genelê ci. Baqî vî, çik vî? Baqî esto. Baqî. Dezayê min o. Baqî de qesey kerd, pê namê dey kî Altundal vî. Dezayê min o jî. Dezayê to. To kî nas bikerîme bira. Namê mi Cumha o, ez Dîngar ra ya. Sar û çima ser. Şima weşî bê. Gureyena cayê de? Mi wanena ya kî mekteb? Sûk de gureyena, firûn de. Somun fabrikası yê çukan de gureyena. Ya. Yê sima ya kî ti uza de gurîna? Ez xo rê îşçî ya. Ti xo rê îşçî ya. Zewejîyayî ya? E, zewjayî ya. Aa, na genc o. Nika sukij, Siwerekij. Genç yaşta. Ya, rew zewejna, çinay rê nîyaro? Wele çi zana, kerdo edet xo rê. Kerdo edet xo rê ya. Kerdo zew usul yanî. Genelê ci winî kerdo yanî. To ra çîyê pers bikerî, ti hona genc a, ciwan a. Çiqaş qolind da? Qolind, qolind. Qelind, to çendê da? 6 milyarî. 6 milyar. 6 milyar. Nika no îş se beno? Se beno? Ala vaze se beno, ti zonax a. Ma zanê se beno, ma ma se kerê, ma dest çî çin o ke. Sima dest çî çin o? Tiya winî yo, usul winî yo. Na tora, na edet werte ra wedarê. E, ma qayîl ê ama kes nêwardano. Ta sima vanê ke na tora, na adet werte ra wedarîyo. Ma heme qayîl ê wedarîyo de, yanî werzo de nêwerzena. Ya, wê nêdanê ya. Yanî. Vanê vindero. E, heme vanê, zek ma heme jî qayîl o de. Çi zana nêwerzeno zek. Şima wes û war ve. Şima Allah to ra razî vo. Allah to avê gencîye to nêkero. Selamûnê xo vaze. Allah to ra jî razî vo. Selamê mi Kapıkaya köyü, bab hemin rê. Dewijî rê selam rusneno ya. Ê xalanê min ê, may muca ra ya. Ser û çima. Dîndar Altaylı köyü, selamê mi hemin rê estê. Ya. Ser û çima ser. Birayê mi ti kî vaze selamûnê xo. Eke estê. Bütün Türkiye'ye. Aha. Bütün Türkiye'ye tüm selamlarımı sunuyorum. Selamûnê xo rusneme, honde dest ko. Hemin rê selamû kena. Wes û war ve. Humanê weşîye de ra sima ra Allahî bo. Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ma bi xêr dî keko. Xeyr mîyan de bê. Şima xêr amay. Xeyr, şima senîn, rind ê? Weş bê, ti yê senî, ti rahat ê? Allah razî bo, ma kî rind ê. Namê to bi xêr? Namê mi Reşat o. Reşat. Keko Reşat, ti ta dukandar a? Ez tiya dukandar a. Se derbaz beno? Rind o, çok şükür, rind o. Halê şima, wazîyetê şima senîn o? Sağ olasın. Ravêreno, ma çay may kenê. He, tiya îskele o, înî yo? He, îskele o, tiya ferîbot îskelesi yo. Îta roje de çand pîya enê derbaz benî merdim? Araba aşağı yukarı 100 tene ravêreno yanî günlük. Maşallah. He, günlük 100 tene. Xeylo geno yanî, bol o. Bol o. Newe tabî amnan o yanî, newe ravêreno. Îta ra çiqa merdim zaf derbaz bo, karê şima de hîna beno rind, tabî ki, o winî yo, o winî yo. Şima tiya çi roşenê, çi kar kenî? Ya kar ma çay bahçesi yo, çay kenê, işte bisküvit çeşitleri yo. O yo, tost o, nan olarak tost o yanî. Başka? Meşrubat çeşidi yo. Vazîyet ra memnun a? He, memnun o, çok şükür ya. Nanê ma vijêno, ma şa şewra şinê. Şima ser. Keko, ti kî xêr ama. Xêr mîyan de bê. Ti kî nas bikerime. Namê to bi xêr? Ez Fahrettin Turan a. Fahrettin Turan. Ez Sîwerekij a. Sîwerek ra wa. Ti tiya de rayvan herhalde. Ez yolcî ya. Ez şina Gerger. Şona Gerger. Çi karê to esto Gerger de? Ez teknîsyen a, dîşçî ya. Teknîsyen a. Dîşçî ya. Şima ser, ser, ser. Şodir şona, şan de agêrena? Sîwerek de dikanê mi esto. Ha, dukan esto. Ez yesxanê mi esto. Ez gurîyena yanî, dindana virazena. Eya, didana virazena. He, dindana virazena. Şima ser. Çimê to weş bo. Didanê mi kî yew şikîya û şikîna didanê mi virazê. Virazeno. Rojê bê dikanê ma, ma virazê. Çimê to weş. Ma di hîrê roj bî îta Sîwerek de bî, ma bizantinê ma amenê lê to. Şima de mi ser. Îndî ma vajîme reyna, reyna ki ma. Reyna şima mi, şima. Ma rê tayê qesey bike, vatena to çîyê esta, tengasîyê şima tîya de estê? Wele tenganîya ma, tenganîya ma la çok çî çin yo, tayê wan ray ma, ma virazê. Ray xerepîyê, ray bozixî. Ray, ray bozixî yê. Wazen ray, ray, ray virazê weş o, çunkî ma yolcî yê, ma şinê yenê ya. Eya. Ray ma virazê weş beno. Çima ser. Şima ma nas kenî? Şima, şima nas kenî, şima TRT 6 ra yê. TRT 6 ê. TRT 6 çimê ma o. Eyvallah. Cîgerê ma o. Ma heme şima, ma kurmancî heme. Çima ser. Ma sêr kenê yanî. Bernameyê ma begem kenê. Ha, çim ma, ma. Weşîye şima şono. Ma qandê şima mirenê ya, ma serî TRT 6 o. Çima ser, sare ser. Xatirê xo wazenîme. Çima de mi ser. To rê rayvanîye de weşê wazenîme. To rê kî karo de bol wazenîme, bimanê weşîye de. Xatir be şima. Saet şima weş be. Waya Çîdem. Vaze. Ma nika na dem de, tîya de, kot derîme, ma rê qesî bike, nîyadoxê ma kî bizanê, ma kî bizanîme şonî kotî. Some kotî? He. Ma sata virêne kot de vîme, Sîverek de vîme. Ya, dewunê Sîverek de meyman vîme. Nafa kî kotîme ra rae, some hetê Gerger ser, Adıyaman ser some. Ala nika hata miletê ma kam esto, mîkrofonê xo keme ra derg, qesey keme, qesey keme, some, ra û rayîme, onca fetelîme. De hadi bêrê ma şîme. Hadi şîme. Ma bi xêr bira. Xêr bo abla. Zonê ma zana? E. Zana? E, zana. Rind qesey kena? Rind qesey kena, zana, fehm kena. Yê rind, yê rind, wes a, se kena? Allah razî bo, ti senîn a? Allah razî bo, ma kî rind îme. Kot ra yena, sona kotî? Ez a sûk ra yena. Ez kotî de, ez Sona kot, nika şona kotî? Ez a nika şina Adıyaman. Adıyaman, çi îşê to esto uca? Ez öğrencîya kena, şina ders qaydeyê xo viraza bêra. Tu telebe, öğrenci ya. Üniversite wanena? E, Adıyaman. Kamcî bölüm? Harita kadastro. Harita kadastro. Bölümê do rind wanena ti. Raştî ke. Ez a girweyena. Ti girweyena? Ez a girweyena, ez a Wan de girweyena, Wan ra ameya tîya. Ha, uca girweyena. Ha, uca ma. Hem wanena, sonra mekteb hem kî girweyena. Ha. Çi rind, çi delalî. Xo nas kerdene de namê xo mi rê vaze. Aydın Yeşilağaç. Aydın, Aydın, Aydın çand serrî yo? 23. 23, ti hona zof genc a ya Aydın. Aydın zof rind ya. Çito uca manena ya kî yena sûk sona Adıyaman? E, ez a yena Adıyaman qeydê xo vira, fina pêt vêra sûk, uca şira emin, Wan. Keyê to sûk der a? Keyê mi sûk do. E, ez a sûk do. Ya, eve ferîbot yena, sona. E. Hên kena. Ez a yena şina. Her roj? Nê, her roj nê. Mengê ra xo rê şina yena, he. Erin, erin, erin. Sinifa to çandine der a ti? Mi fehm nêke. Çandine der a, sinifa to kam çandine der a, çand serrî ya? Sinifa to? İkinci. Didi. Serra diyîna. Serra diyîna, he. Emser qedîyeno. Di serrê to estê? He, di serrê mi. Di serrî kî mendê ya? Emser qedîyeno. Qedîno? He. Fakülte? He. Harita kadastro, yüksek okul, meslek yüksek okulu. Yerin, yerin, yerin. Çi rind ya, ciwanê ma, gencê ma, xortê ma, gune biwane. Ha, rind o. Gune biwane, bigurwe. Zewejîyayî ya ya kî ti? Nê, daha nêzewejîya. Ha, çi önem meke, gonya mi de to ra bo. Çi önem meke, qida. Wes û war be Aydın. Nika ferîbot derîme. He. Şêrîme, ma kî some Adıyaman, ma kî some Gerger ser, hetê Gerger ser. Miletê ma, Dimilîyê ma, Gerger de xeylê estê, some yîne de tenê qesey keme, yîne rê beme meyman. Beno. Wes û war be, selamet estê? Nê, Allah razî bo, çimanê mi ser. Selam çin a? De mi rê vaze, vaze Çiğdem selam to rê. Tamam abla, Allah razı olsun. To rê. To ra razî bo, teşekkür ke, spas. Wes û war be. Debe debe gula min, he, berinda min, dermanî derdo, gula birîna min. Debe debe gula min, de berinda min, dermanî derdo, gula birîna min. Debe debe gula min, he, berinda. Nîyadoxê ma yê delal, şima kî vînenê ma nika ferîbotî derîme, koşkê kaptan derîme, tayê dê de qesî kenîme. Keko ma bi xêr. Xêr mîyan de. Qewetî bo to rê. Xêr selamet be. Şima tîya se kenê? Wele ma şinê yanê, ma se kerê? Şinê yenê. He. Şinê kotî yenê? Ma şinê Sêwreg, şinê Gexte, şinê Sêwreg, şinê Gexte. Mîyanê Gergerî û Sîverek de yenê şonê. He, yenê şonê. Rojê de çand dolim şonê yenê? Jûnê 18 dolim ma şinê yanê. 18 dolim? He. Ma şima nêqefelînê? Qefilîm nêqefilî, ma mecbur. Allah şima de bo, Allah qewetî bido şima. Allah razı olsun. Namê to bi xêr keko? Namê mi Hecî Husên o. Çi? Hecî Husên. Hecî Hesen. He. Çiman ser, sarî ser. Çimê to. Nika wertê Sîverek ra hatan Gerger ma vajîme çand deqe onceno? 15 deqe onceno. 15 deqe. He. He. O kiştî zaten ray 65 deqe. Çiman ser. Rojê de, wertê rojê de çand yolcî şima benê yenê? Wela ma saymış nêkenê ama 100 est. 100, yanî zaf ê, nîyo? He. Bol ê. Bol. Ez şikîno na ferîbote biramî? He? Hala ma rê tayê yok bike. Tarîf ke. Tecrube kerîme. Anîya çarneme, nîyo? He, çarneme. He. Nîyadoxê delal, şima kî vînenê ma tîya de ferîbote derîme. Ez ferîbote remeno. Ez bîya kaptanê ferîbote. Keko delal, ti ma nas kenî? He, tu nas kena. Ma kot ra yenme? Şima Diyarbekir ra ame. Diyarbekir ra? He. Nê, wele ti nêzana. Çi rê? Ma TRT 6 ra yenme. TRT 6 ra? He. Ma TRT 6 ra yenme. Bernameyê ma seyr kena? Seyr kena. Begem kena? Rind o. E, Allah to de bo. To de bo. Vatena to çîyê esta, tever de cîranî, nasî, mordemî? Nê, heme rê selam kena. Hemû rê selam kena. He, heme rê selam. Selamê xo vaje. Selam kena heme rê. Selamê to çimanê ma ser. Çimê to weş. To rê qewete bo. Bimane weşîye de. Xatir be to. Derdê xo vaje bira, meşta bê ma şîme doxtora. Ti vake ke ez ferîbotçî, rozê de çond rey sima sefer kenê? Sefer bilemedim, 5 rojî de 10 finî, ona göre, karabalığa göre. Sima îdare kenê? Ha, kara sima esta na îş ra? Normal o. Normal o. Xo îdare kenê ya. Îdare kenê. Nika arebe yenê war, gune ma kî şêrîme, ma kî some Adiyaman Gerger, programê xo uza de virazeme. Yine rê bebe meyman, sar û çimê sima wese bo, keşke ke selamê to esto, ho rê vaze. Bêrê çay da ma bişime. Allah var kero, Allah var kero, selam vajîme, selam vajîme, kam rê selam birusnîme? Pêro rê, Kurda rê, Tirka rê, her kesî rê selam. Hemû dinya rê, ti zof rind va. Hemû dinya rê honde dest ko. Ma barış wazeme, birayen wazeme, wayen wazeme, ma haşîtîye wazeme. Gençler ölmesin, gençler ölmesin. Genc memire, genc memire. Hen vajîme, bimanê weşîye de. Ya, bimanê weşîye de, xatirê to birayem. Allah to ra razî bo. Allah var kero, şimeme. Xatirê to birayem. Derdê dewrêş biray çik o, dewrêş birayem jü kek o, hem ser ma ra mîrat kerdo, çê pîyê dewrêş xirab kerdo. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî ma wextê xo kerd temam, mirdîya xo gêrayme, fetelîyayme. Bernameyê ma berdewam keno, nêqedîno. Her roj ma yeme çewenê şima de, benîme meymanê, benîme meymanê cîrananê şima. Ewro xatirê xo wazenîme, şima rê rindîye, weşîye wazenîme. Bimanê weşîye de. Nîyadoxê ma yê delal, sonerê ma xatirê xo yê ewroyên sima ra waste. Eya, ma ewro kî can weşîye ra ameyme peynîya bernamê xo, peynîya meymanênîya xo. Se keme, êndî xatirê xo sima ra wazeme. Some, some çewunê xo, onca yeme çewunê sima rê beme meyman. Hata o waxt sima bimanê weşîye de. Xatir be sima.